Iga video algab vist sõnaga, et no nii, paneks siis täna siia, mul väga palju need ei ole, need lõpuni. Ja siis paneks siia ka ühed kohad, mis siis nagu jääks pärast nii. Ja siia saab siis panna laevineeri. Miks ma külje peale panen, miks ma nii ei pane, on see, et saaks hoiaks ruumi kokku, et jääks võimalikult rohkem laeruumit. Toon kruvid. Paneme ära palju õnne, siis võiks proovida ühe seda Kingspani ka panna, et on näiteks testvärk, et kas saab toimima nii. Proovime selle osa siis natukene huvitavama teha kui eelmine, et muidu ma ainult seletan ja räägin siin, et äkki tuleb paremini. Asendame vanad kruvid õigetega. Nagu mäletate, ühed olid näiteks lüükesed. No see on igatahes kõvasti kinni. Panen järgmised ka. Ma tean, et varasematates videodes on natuke sahi, et see proovin kuidagi paremini hoida, aga need on nüüd paigas. On jäänud veel siia peale siis need listud. Midagi sellist. Et siis siia vahele pärast panna Kingspani, nii et teeme edasi. Siuke on. Arvan, et siia on. Jah, ja nii vastu kui saab. Siia on hea panna mineeri nüüd vahel. See sirgemalt. Väga hästi. Võin siia ka ära. Ja siis vaatame, kas saame... praegu rohkem ei saagi. Kas saame siia selle soostusplaadi ära panna? Vaatame, kus läheb. 4 pandud. Ehk siis niimoodi. Üks vahe põhimõtteliselt. Siis on nagu 2 vahet veel. 3 tervet vahet ja 1 poolikat. 2 poolikut, et ühesõnaga ei nii. Suht hea. Siia küll mineer panna ja ruumi säästmine on päris hea, et siia väike vahe jääb, aga see ei ole hullu, et nii ta jääb. Bussikatus on nagu on. Aga hea asi on see, et see plaadiliim, mis ma ostsin, Benosil 878, pidi olema parem kui nake, kui on niiski pind. Ja mis mul on, no veel oigud, eks tõmban selle lapiga siledamaks ja siis panen ühe plaadise paika. Proovin mõõta nii servast serva kui saab ja ega siis nii ongi, et panen videoaegselt käima, vaatan kuidas see parim tuleb. Benosil Speedfix EPS XPS 878. 2-3 minutit tuleb oodata enne kui plaat panna ja siis 5 minti on see aeg. Kui sa ikka arvad, et tahaks toetada. No ma lihtsalt räägin iga video. Siis siin nurgas panen selle QR-koodi, saad video ajal skännida, lükkad väikse kohvi ja saan võib-olla 1 purgi vahtu juurde osta. Ja siin nii, et see panna lakke. Näe. Kõik. Kogu surumine, et arvan, et näe küll. Kuna see on siuke liim, millega ma tegelen varem ei ole, siis esiteks ma ei tea, palju seda panna. Paneme. Oi. Mul ei ole üldse aimu ka, kas see on piisav. Mingid kõvemad ehitusspetsialistid, kes vaatavad, võivad alla kommenteerida, kas see on piisav. Peab rohkem, vähem. Ja siin on ka mingid kumerused, kindlasti kõik ei jää ja ma arvan, et see ära ikka ei tule. Huvitav, mikseks see läheb, kui see aeg möödas on. Eks ta peab sinna panna, ma oleks nüüd sinna panna.
nagu laast jälle kuppis, pole ka hea. Okei. Ma ei tea, kas 2 minutit möödas, aga paneme ära. Kuidagi minavad selle siia. Nii. Noh, kinni. Esimene piiriplaat paigas. Ühesõnaga nüüd edasi, ma said nüüd kruvid otsa. Toon kruve poest juurde, siis paneme edasi. Ühesõnaga näeme, ma ei tea, järgmine kord. Väike update enne kui tühjaks saab akku, et see lahendus koos mu tungrauaga on igati parem, et see tõmbab ilust selle plaadi sinna kinni. Kes arvas, et sai teha triki, see minu see näitab, kus on aega astuda. Aga siin sellega sai ilusti nii, et on isegi nats kume. Ma arvan, et tõmbas kinni, et kruvid olemas depost kaalutavad. Et see on jäänud ja siis paneme neid ja siis seda ja ühesõnaga viimane kord sai see pandud. Täitsa hästi nii, et ma arvan, et see tuleb pigem selline, et timelapse osa, et siin ma rohkem väga midagi seleta. Ma panen siia neid tükid ära ja siis pigem just timelapse. Ainult siit on meil tegemata. Aga siit tahapoole on tehtud. Jah, mingid otsad on veel tegemata, aga mul sai see toestuskonstrui otsa, et siin on üks vana hea tungrauaga, siin panin juppidest. Ja ülejäänud siis praegu sellise, panin sellised toed vahele. Vana hea talv. Hakkus jälle tühjaks. Et siin on see hea jälle see tungrauva konstrui, aga jah, ma olin sellega pooleli, et see on küll 5-6 minti taheneb, kuivab, aga kuna see ilmaolud on praegu siuksed, et selle vahuga saab kuni -5 teha. Noh, ma arvan, -3 on. Purk oli soojas, lõiksin need tükid välja ja lasin vahu peale. Ja ma panin need kiiludega siia kinni, et ma arvan, et see on päris hea, et edaspidi peaks nüüd vaatama küleseinad ja et siis läheme edasi selle soojustamisega, aga mõtleme, kuidas me sinna selle panen need kiilud väisid sisse, et midagi tuleks mõelda. Aga siis kui igapäev natuke ehitades ongi varsti valmis. Nii et näeme järgmisel päeval. No nii, eile ei saanud aga käemarjad käima panna, et tegin siis selliseid asju, et Sander oli kaabis. Ka üks subscriberit kõndis mööda ja näitas tuli appi. Et hakkasin siin juba aega nagu hästi nüüd soojustamisega. Isegi teen siin need vahed ära. Nüüd hakkasin sinna panema, et siia ka, et mul oli siukseid jääke, algus panin jääkidest. Et sealt on veel natuke puudu. Et täna ma teen nii, et kui seal on see kong, siis ma alustan nendest. Sest siia läheb, sinna praegu ei lähe uksele. Nii ava sisse, et ma lõikan kohe esimese asjana sinna ära. Panen ta samamoodi kinni nendega surun väikse peale. Ja siis on mul nagu aega siin mitte olla ja olla tagaosas, et valmistan, ma ei tea, kas ma hakkan ülemise ette valmistama või ühesõnaga, ma hakkan siin neid natuke ette valmistama, et siin saab teha nii, et lõigata need välja, panna siia need surve peale. Mul on praegu 2 liimi, et seda Penosili liimvahtu või lihtsalt makrofleksi, et mitte makrofleksi, no lihtsalt polüuretaanvahtu, et hakkame tegema. Kuna siin seda käimist edasi on nagu väga palju, siis ma arvan, ma panen ainult timelapse käima. Ja lihtsalt vaatame seda siblimist, et võib-olla ei ole kõige huvitavam, aga mul on nagu parem teha, kui see on ühe koha peal, siis siin on nende talade vahel käimist ja suht keeruline, nii et läheme timelapsega.
üritasin selle timelapse'i teha nii huvitavaks kui sai, sest noh, nagu räägiti, siis ma ei ole veel nii proff, et oskaks seda kaamerat kogu edasi tagasi nii ja naa tõsta. Aga mis siis tehtud sai? Kogu alumine vöö, kingspan, keskmine, sealt on tegemata. Siit samamoodi. Kogu alumine kuni ukseni, sest ukse tuleb luuk ja luugi sisu veel vaatame, kuidas ja mida sinna teha. Ja see tegemata on siis see vahe ja siis sealt ülevalt. Siia ma panen kindlalt, sest kingspanist seda on hea panna. Aga siia on nagu niimoodi, et saad panna ja siis pead hästi palju vahtu vahel laskma, et siia ma võib-olla lasen seda purvahulaatist asja, et üks purk sai seda vastutada, saab sellega ära proovida, et äkki see läheb sinna tühimikesse parem midagi. Ühesõnaga selle episoodi nimi saab vist vahupidu olema, sest vahtu on siia läinud üks purk seda liimi, 1,5 purki liimi, 4 purki vist seda külma käest töötavat soodal. Ma arvan, et ma teen siit lõpu, siis vahepeal teen siit need ülemised ära ja siis järgmises episoodis juba näitan, kuidas see tuli või jäi, et filmin ka, aga et muidu lähevad liiga pikaks need episoodide vahel, et me ei saa siin iga päev ka teha. Muud toimetused on ka vahel, et teen selle episoodi ära. Ja mis ma mõtlesin, et kui siia vahel seda vahtu või seda spreivahtu lasta, siis võiks sees mingi +5 vähemalt olla. Aga siin on juba päris palju nagu kaedid, et kui siit nüüd seest kütta, et äkki läheb paremaks. Või noh, saab mingit tempi sees hoida, aga kui ikkagi meeldib ja tahad kohvi osta, siis osta kohvi, osta pitsat. Lingid on all, pane like, subscribe, kommenteerige. Ja näeme järgmine kord. Ma saan aru, et kõik nägid, et see on 1,5 ruudune kaabel, aga see on kiudkaabel. Kiudkaabel, vähemalt see, kust ma uurisin, on okei, kui on 1,5 ruudune, sest analoog on see, et võtke pikendusjuhtmed, kus on lubatud 3,5, 3,680 vatti, on ju ka 1,5 ruudused paljud, nii et kuna mul siin mingi meeletu koormus ei tule, siis sellest on küll, nii et sellega on ka chill. Nii et näeme järgmine kord. Ja nii, ma olen sealmaal, kus lasen siis seda Benosil 111, siuke otsik on otsas. Lasen lihtsalt kihi peale, et oleks näha, proovin filmida aegaga lasta, et ma need vahed just tahtsin teha sellega, et siis pääseb paremini nagu ligi, et proovin natuke veel näidata. Ma ei tea, kui hästi, vist ei ole kõige paremini näha, aga ühesõnaga siuke värk on, et ma lasen selle lõpuni siin ära, et need vahed ära lasta, siis on suht palju valmis, et sobib siuke klipp siia video lõppu küll, nii et pange subscribe, like ja kommenteerige.